¿Querés conocer quiénes están en la selva misionera? ¿Qué animales se escondieron en una canción? Descubrir cómo nos imaginamos a los lobos. ¿Y qué animales acompañaron al general San Martín en el cruce de los Andes? Entonces prepárate para disfrutar de nuestro listado de diversidad animal. Voy a contar de un mamboreta que pasó confiado por la puerta del hormiguero. Una hormiga dijo: yo lo vi primero. Y de la patita hasta la entrada lo llevó. Qué susto se dio el mamboreta. Preocupado tira, tira, tira de la patita, pero en la otra punta hay tantas hormigas que viene en su ayuda la bonita Panambí. Con la Panambí el mamboreta, preocupado tira, tira, tira de la patita, pero en la otra punta hay tantas hormigas que viene en su ayuda el gracioso cururú. Con el cururú, con la Panambí, el mamboreta, preocupado tira, tira, tira de la patita, pero en la otra punta hay tantas hormigas que viene en su ayuda el valiente yacaré. Con el yacaré, con el cururú, con la Panambí, el mamboreta, preocupado tira, tira, tira de la patita, pero en la otra punta hay tantas hormigas que viene en su ayuda el tranquilo ñurumí. ¿Ñurumí, ñurumí? ¿No será el oso hormiguero, no? Con el ñurumí, con el yacaré, con el cururú, con la Panambí, el mamboreta, preocupado tira, tira, tira de la patita. Cuando el ñurumí ve que son hormigas, se relame y dice: hora de desayunar. Les voy a contar de un mamboreta que pasó confiado por la puerta del hormiguero. Una hormiga dijo: yo lo vi primero. Y de la patita hasta la entrada lo llevó. Qué susto se dio el mamboreta.
preocupado tira, tira, tira de la patita, pero en la otra punta hay tantas hormigas que viene en su ayuda la bonita Panambí. Con la Panambí el mamboreta, preocupado tira, tira, tira de la patita, pero en la otra punta hay tantas hormigas que viene en su ayuda el gracioso cururú. Con el cururú, con la Panambí, el mamboreta, preocupado